pathian thu ngai thang nga lu tu ve chang men thang ta lung se mana ta san wanga hu hinga na hi taw ve hi chu na hoa ko na hi poi pathian thil pe zo hi bo ve koi ma cha ki son thelo na dingen hi chu thil bol wanga hi lo a he ole pathian thu dang ana ngai thak ki ru te vin Galatia bung thum chang som la khat ahi wangin dan thua chonin pathian ang koi ma them achan poi ti a ki che ne aje chumi chon pha chu ata san wanga hingding ahi kitia ahi rom bung thum chang som nia dan thu zuya thil bol mi koi ma ang sunga them changa lo ding ahi pathian ya thui sim noi bon chawa din phathe bo ta han lung sin na le ta san wanga hu hing na le dan chung chang het thiam lo je in gam sung christian mi pi te hi za som ko kitile ishi khel di ham wang ka hapon a person chu ite di povin e pui chawai jing tawin miyo cha te hi christian hi wa konin sa khomi ta pathian hol mi i hebin pathian thu jong i devin a he wanoi a hin ama wang chu i deval ji ovin bible in etsam pathian thu in et a hilvem ti lam jong sut nom lovin anom lam zo se le khim lop na lam le e su phul the ho zo si ki hil na hin i hin khu hi asem ding le le mein akilangin chu yesun tu ni jan hin dan de khuton na aki guizap na ho ta san bowa hu hing i hi danu le hu hing chang ten pathian thu pi azop ding dan ho hi i he chen lo wa hi le khim ta iman tha dingo a he mi phaweb chun i sei ma bangovin cross masanga chu dan job angai na laijen ama wang chu dan zui chu mihem te dinga ha sat ji chun azop the ta lo ji oven jesu christa hung thi angai tan jesu cross a thia kon chun dan job angai ta poi cross a chun dan ki chai tai ati jeng o he chu ji chun corruption jong hi ngam sum ta in practice ta ven numai pasal lama jong i thang hoi ma ven WhatsApp iti o hungum do apat he mi to zon jong hi pung na sal in a sevin a he hiti hopuma chu hu hing the dinga ki ngai to na hung ping do jing ta na he he chi chu pathian thu chi da he them the lo ji u bo a he chulami phobap khat chun khatwe ka pen tha ta a hi le jesu christa ka ta san ta le ngol ve in thi jong leng drug ngol ve in thi jong leng hu hing ka hi thâu ding ti chan ge in pulpit a jong e hin hil ngam jeng tawin la in pathian thulu ju phong da ovin galmin zai on a hin thun dan masangin ti la isa o chu sa chi a hi mong ta pu na he gal chun pulpit a hin lo a hi tan chuti khoma gim ne ya chu i thuta sano hi satanin ei kai set pi uwa cross thu mang changana chu chuya chu tu ni jana he chi hlepna ko na i hin the ne ding uwa pathian thu izil khom ding o hen khailan alung thim pum pewin tauna nei pumin ngai thau ti we ole dan hi iphyam phat chom na dan thu jia hu hing i hi lo di wa hi le dan chung chang thu a bible in e hil nau chu mi chon si thi mo chang i hi we ti i het sa the ni ding wa hi dan hi phacho ma hi chule ani na a chu dan thu su ke chon set man hi thi na a hin he chi thi na chon set man chu asu ke ho zo sin a tho ding wa hi ti ta langa pang a he ke din he rom bung thum chang somnia azei hamiti le dan thua chon sit na ke hedo so a he chujia chu dan hi om lo wa hi le chon sit jong ipi ham ti te na ding om ta pu na he gam sung hi dan hi kila do zeng han nang hi le chu iti ki vai hom di hom hapta khat jong
Husa the do ding wa hi iboi so ke ding wa hi chu ji a chu dan lo le chon sit jong te na ding lo a hin chu tia hi je chun dan hi ma nga yin he chu le rom bunga chang som nia chun ama wang su khil pun na ding a dan thu hung lut be a he ati chon sit ki ti hi pi ham ti chu ki chen sara ki mu the ni ding a dan hi pakai in a koi a he dan hi chon sit het na ding a phachom a he he che milim hi na hin mu the wam ki chen hi nam ka he po in microscope a he vet len na tiu te ipia dia phachom ham let nai tiu hi ipia ding a phachom ham tiu le nat na hit mu do na ding a man o he mi a khosi in a thi san wat khat alawin glass a anuwin asugawin avet na chavet tingu le malaria hi e typhoid a hi e pf a hi tb a hi chi chom chu he thei daw na he net na he thei na dinga chu microscope chu man cha phachom ta he ama wang chu microscope hin malaria pf chu adam sa thei pon a he damlo chu ga ki vet sa le microscope chu pf ve hi ven ga ve in tiu le han damlo healing a he na hit mu do the ding a phachoma bu a he dan som itiu jong he chon sit het na ding a phachom pathian lungput a hi na ta lang na a hi en he chi pathian dan to ki kal ki ti mong hi pathian hi na to ki kal a hi en chon sit a hi so ke jin thi na thing so ke hi cho het na ding a chu dan hi pathian in aman a he ama wang chu hi chi mi chon sit on so na thi na chang ding ho ko ma chu dan hi hu hing pu aman ding in ga gong leu chun dan job na a kon hin koi ma hu hing a hi thei po in koi man krista lagau thing chen pi na lowen hi chi dan hi job thei ding mi hem tel a mi khat jong a thei pon a he chuye chun dan hin koi ma hu hing thei pon a hin la asuke a mi chon se te chon sit na wa cha ta lang a he rom bung sagi chang sigi a chuti lei pi sei ding ham dan thu hi chon sit na ham a hi poi chon sit chu pi a hi ana hello ka hi dan thu a ko na khet do hi bo ve a je chu pap sit bol hi in ti hi dan thu na sei lo hi lei pi a hi kana het lo ding a he dan lo le chon sit a ki shim lo ding a he janma san ka sei ta in tui khu a kisil zo se kisop zo se cheng sang khat leu ding ti dan chu local council in dan a sema by order pon sop zo se chu mi chon se hi me ama wang chu tui atam lain chu lai jin tui along zong zungen tui khu a kisil le kisop chu kham na ding dan ima sim po ven chua tui khwa kisil chu mi chon si a hi jeng pu na he aten ding dan lo he la he chu zia chu danin ot cha hi na na te hi le dan hi an lo hanang he chon sit hi he lo ding wa hi ot cha hi ti hi aba na chun bible in dan vai hom na dan e hir ki ru chu thi na tha cha pan na he pathin dan sinai thanga pakai na pe hi thi na tha cha pan na he hiti chu he ipise na ham mi ti wa hi le song pheng ni in a khut jung in a hin ji in a o in a hin phung do in hiti chon mo si henga apeta in he chi suke zo se chu mi chon si a hi ji u wa chu thiding hi jeng u wa he he chi thi na tha cha pan na songa kizi suke chu thina a he koi hele chon se chu dan thu suke a hi a je chu dan thu suke chu chon sit a he kichenam he chi dan bo sit na man chu ipi ham itiu le chon sit men thina a hi kidin a he chujia chu dan hi poi mo ta a he chule langwa danin jacob hinane te ka in
Izenamiti le thu ngai mei he a bola hilo mi khat to om le ama chu phat vet mai a pin pe lim ve a mi tabang a he a ye cho ma ki ve na chi mangin chu le ama chu na lim I tabang a hi a pe ta chu le asumil je ta na he a hin cham kim ke cham le na dan thu chu ve a chu a jom jinga a thu chu ngai a sumil mi hilo wa a bola pang mi wang chu hi chi mi pa cha thil bola chu nun nom ding a he pathian dan hi phat vet tabang a hen phat vet a iga ki vet wa hi le email put bang o hung kilangin isam po dan di lo ho a hi lo le belvam mat ham I mayu wa hung kilang so ke a hi iti sun ka benga belvam chu ka gamuta in e khai kamai ne na he ong ti chu phat vet chun e het sa he ama wang chu heji phat vet hita hanlang ga ki veng kating kamaya belvam mat chu phat vet chun not thieng ding gutang kating hilang thieng thei ding hinam thieng lo hel de hi phat vet hi mai su thieng nan koi man amang ngai pu na hi mai vet na bo wa ke mang a hi nu me hon amang gim deu we he chu phat chom nei pi homi tiu le phat vat chun ka hi na di ta kamai nen ka sampo di lo hoi lai hama thil om lo na ning khada ho ti lew han he the me vinatin he chaw chu in het sa in mai bel vom mat ho ai le phat vat chun hoi lama e puyem e na mai ne ne tui khu a tui na sabon to mai ga ki phe din e ti in etia chu phat vat din asu thiang zo lo wa chu tui le sabonin ana su thieng ji a hi hitabong chat a chu pathian dan hi zalen na dan vai khom na dan in thu sevin ati in zalen na dan ti a ko he men hichi dan hi azui po wa le boina om khapu na he hen la hichi dan hi min khat jeng chai la su ke a hi le a boy jingin boina om ji na he hechi dan chu mi chon se kimu do na ding mi ho kivet chil na ding pathian thu tan a thim chang hi wam mi chon se hi wam ti a kivet chil na di wa pathian nin a pe u a hi en phat vet tabang a hung hi ta na he I chon sit na ho e het sa pau cha he phat chan ve lew hap ta khana hi I pi hi na su ke tam pi na hap ta thong ke ya I pi hi su ke tam pi nu vem hichita chu I chon sit now in het sa ta win hichi dan ma sanga chu koi ma cha hi bul hing I hum zo ta po bin he mi chon se I hi danu le che mo chang mang tha ding I hi danu dan hin e ko mu win e het sa ta win hichi dana chu chon se thien na ka ga holin them chan na ka ga holin hen la danin mi chon site ngai dam na ho them chan sa na ho e ma cha e pe the pu na he danin I pi a bol thelo ham ana veu ti ve dan chu mi chon se thiding ho chu e hu hing the pu ve I chon se ro yong asil thing the pui them jong e chan sa the pu na he them mo chang na he ti bo e het sa the win ngai dam na ka ngai chan ngai dam na jong e pe the kit po na he chon sit nga ding ka ngai chama ma in ai la dan hin chon sit e nga sa the po na he mi chon sit te ding a dan hin bol the ani chau the jingen a bol the pen chu na thi ding a he the mo chang na he mi chon se na he ti hi a he hitabong ta pathin thu chu Peter hon a het the mu chun leng se su koma tu ti hi le koi hu hinga zo ding ham koi mong ham hu hing zo ding a ati wa hi pakai suna ma ho cha ven a zauwa mi hem ning in wang hi thei hoi a hi poi a hin pathian ding in iza kai a hi thei je ati na hi dan job bul hing set hu hing na ho van gam kai ho hi mi hem ding chun a hi thei ding a hi pon god ding jong chu a hi pon hi ama wang chu pathian to iza kai bol the an hin a he
pathian chu thong wat han ole danin abol the chi pi ham iti wa hi le dan thu chu Krista hinglama e kai hoya anapanga hi atina hi Galatia bung thum chang som ni lelia hitia chu ta sanwanga chon phat I chan the ni dingu wa dan thu chu e kai hoyu wa anapanga hi bo we ie ti le danin mi chon si ho Krista hinglama e pu yu ham phat vadin mainen ho tui khu a apui bang chat a chu hechi pathian dan manga hi I chon sit now mu do sa I hevin chuta le chun mi chon sit mang tha ding ka he ti ki het ho zo si chun ton so da hin na angai cha dan a hung ki hetan dan thu na pe the mong mong lo ton so hin na ho them chan na ho ngai dam na ho chon sit nga the na ho pe the ding pa kom a kom mu ta in ama chu Jesu Krista hi a he chu teng mi Jesu Krista koma hung te nga hi le ipilam pi hi yang le mi hem ding a hi thei lo hel chu hi chi Jesu Krista thi na le thokin a thil bol thei na to alung set na angai dam na lo pi ta zala chu mi chon si ho chun chon phat na imu thei ta win them e chan sa win danin them a chan sa thei lo chu Krista a chun them chan sa I hung he ta win a he dan thon mi chon phalo ti a asu ru ho chu Krista Jesu min ata sana leng pa le hu hing pu dinga ain ki tu chat teng ta le them chang mi chon pha phon do ahung he ta in chu ji a chu dan le khuto na hi pangkhom chat hon a hil hanin cross a ngai dam hi ta win dan a ngai ta poi ti lam chi mong mong a hi po na hi chu ji a chu he chi ki hil na dan zop a ngai ta poi apoi mo ta poi tia ki se ho mong mong hi satana kam pau a hi ti he ding o hi Sutia zu dan le khurton na ki gui zop dan le lungset man ta sanwanga hu hing I hi dano hiti hen na zil lew han sajo pa khat hin mi khat asat li in hiti chon aman tawin lokap sunga koiwin investigation a boluwin chutabang ta a chanchin a khol sungu hapta khat sunga chun azinu chun azipa chon siwal ning kitel wal nu chun anadal hata in acha te ni neu cha cha jong anadal han a he kaning kitel tai ka kichen pinom ta poi ti a hitia hapta khat sunga a chanchin a khol chil jing layu chun mi phalo mi chom gucha jing a hi ti yong chu hol do win a hi heti chun thutan vai hom pa ang sunga chun pui a hi ta in thutan pa chun a chung chang thu phata chana ngai to in a thil bol khir ho zo se chu a be khomin dam sunga songkul tang ding a hi lo jong le khai li ding mong mong he ti a heta na he he chi pa chung hi agi ma ta in he ti chun boda chun apui ta win a he mesret pa ang sunga chun a thiem thu se ding phat a hon pe win a hin la aman a thiem thu se ding a he pu na he chon se ta chu a he ahin la thil khat thutan vai hom pa ko ma thu ma nei jin hepu them thu se ding khat cha ka nei poi mi chon se ka hi ama wang nei khai li ding u he jong le dam sung som kul tang ding ka hi jong le hi ta bonga chu ka chung thu na tan ma sangin thil khat bo ka nge no men a he hapta khat lokam anei koi sung chon ka jidei ta chu mi to azongin midang nunga zuin
na ka sawalin chisanga na ka sa zo chu ka cha te ni mi ni bo se kum ni mi le kum thu mi hin anazam sanin amani bo sein om thonin en peding jong lovin avesuning jong lovin akap mu mei mei thone ti min e hung hilovin kalung na be se in lung se ta in ka thi ma sangin a hi lo le zela nei koi ma sango hin ka cha te ni ka kimu peding nei phal pi in police in thi khaw ki bu pum hin e pui han lang ka cha te chu avesuiding mi ho ko ma peng kating chuting la chun na deyu le nei khai li jeng ding a he ti a ange a hi ta na he akinet na cha hlom the jeng na he he se thotan vai hom milung se them ta pa hin thu se chu angai tha in adi lo he na ding chun police ho chu he chi mi chon sipa in lama chun asol pai ta na he aga chevin athu sima se ho zo se chu anadi in a he azinu in anada thata in acha te ni in hing te hon anaom pevin analen khom pevin bu ana pevin analhem lungmong bin a he ti ho chu adi dana hung report un a he he chi vai hom pamilung set nga ta hen a kho to ma jeng ta in ama din mun ding chun aga ki koi ji in chana chaw the jeng in mi chon si la hi in hinema jong le acha te thu sim le azinu thu sim ho chu aga gel le alai nat pi in he ti hin thu en seitan a he he chi mi chon si pa ko ma chun na chon sit na hi gim nei be se ingen tu na din mun hi aseval be se jengen ke ma dinga ka ki gel le ka khoto ma jingin tu chung chu na bet sa ding khel hi ke man na sa ping ka ting na thu boy hi ka su manga ka release ding na hi thu boy nei lo banga hi ka ngai dam jeng ding na hi heti chun kilen lang na cha te lung set ta kum ni kum thum mi chun nang mai ve suin lang tu nung teng le hi ta banga hi na su khel kit ta lo ding a hi ti in a hil ta na hi police ho ko ma chun a khut ki he na chu lal hatawin a keng ki kana yong chu lal hatawin athi ta na he ti chun ga chen lang na cha te chu ga ve sui tan tu nung teng le hi ta banga na su khel kit ta hi in tu chung chu ka khoto be se jengin ka ngai dam top jeng ding thiam ka chan sa top jeng din na he ati ta na he iti ki paum ding hi tam na ti lo ham khoto na chu chandia lom lo chan sa na chu khoto na he dan chu lo hi le khoto na chu kilang thei lo ding a he danin themo achan sa na chu a khau be se dan dung zu ya thu tan ding le khaili ham dam sunga song kul tan ham hi jeng ding a hi hin le hi chi ho zo sia kon chon thu tan pi pui pa chon angai dam top jeng na hi chi ta cha hi khoto na hung ki mu do ji na chu themo chang ho hi a hi khoto na ngaya ngai dam na ngai cha ho chu ole thutan vai hom pan ngai dam na thu a hen se ya chu hi chi pa hi akipa ding na gin cha du vem akipa ding na gin cha du bam akipa ding ka ging chai ti yo sin khot tungu ti we so te ho ta san ta hi a hin akipa hi be in a he kod masanga chon ading ol den tan ki panamo mo anei pon a he thutan pa chni pidana din jing ham chen lang na cha te chu ga ve suin lang tu ka he ta bang bol ki ta hin ka ti hi lo ham atitan he chi pa hin chi thu a he chun hepu ta he ka chi jeng ding ka cha te chu ka ga ve suya ka hung ki le ki ngai lo ding ham ati na he ngai lo ding a he I bolinem e ka ngai dam ta chume akipa the hi lai je adin ngai bangin ading jin da lai na he
Ipizana dim jing na lai ham chin ka ti lo ham na ba zo se chu ke man ka pe pi ding na hin na thu boi ho jong ka gam tan ka ngai dam ta in ka lung se da na hi tu ka chon sikit ta hi in ti pi na hi ta lo ham in ati pi na hi ai le hi ta hi ka ga chi a ka cha te chu ka ga ve su ya song kula ka lut kit ngai lo ding ham a hen ti kit ta na he ngai lo ipi ti ham ka ngai dam na hi tai a ke pa the kit mong hi lai jan he ipi ja ke pa the lo ham hi ti zinga thutan pa amel her kha jang hilo pa chun mi chon se gim nei pin pa kangai dam tai a hin ti tha jeng chu hi thein a gel ta pu in ama ding chuni ma cha bol phat jong anei kit pu in thutan vai hom ho ding in aman bol phat ima anei pu in athum ve na ding chon he pu hitia he ka chi jeng ding ham chu teng ka cha te chu ka ga vet suya a he le khaili ka hi lo ding ti na hitam a hin ti kitan thilo ding ipizenam ka ngai dam na hi thutan pa mel chu ave in amit ha hoi ta le khuto na adim mel chu hin ve chenin angai dam mong hi ti a hin ta san ngam ta na hi chuta chon e hilpan a seidan chun a benga hin mit hi a hung pul ha za jeng na hi akap do za jeng ta in asakhaw chu ga so in asakhaw ba chun som kha not thum lui ta hi ke pu in ati in kap pum pun chun ka ke pa wale ha pu hi chi cha na don na ding ati in nang paisa som thum se chu ka ngai chapun hi chi dei na a chu ka ngai dam na hi pui na chon siwalin na din mun asiwal be se in kalung set top jeng lo wale nanga dinga hindo aning lo a hi chia ju ka khuto ji a ka ngai dam na hi ga chi tan ati in a kap hen hun jeng ta na hi ipibora chu kap ham akipa ji a hi de ding a hi ipija akipa ham hang ngai dam a hi ji a hi ama sayo ngai dam hi ai ipija akipa lo ata san ngam lo a hi nati bam ata san ngam lo chita chu hi ipathian thu chon kumsang ni lem sa chun i chon set na je wa thi ti a thiam mo chang dan thu gau sap no ya mi chon se convict vanoi zel len ta hi lai wa chu pakai krista thi na ji chun ngai dam na hi ta ve ti thu hi a hin phong do tan he chu kum sang ni chon do a hi lung hen ekitum che chu na lai vin a he ehim the hi lai vin a he pastor phabep ho speaker lopi ta ho Billy Graham dial mudi ho hi chu pathenin angai dam a hu hing danin iging chawin keima hi e ngai dam me thim e chan sa e ti ta san ngam hi iwang ma jeng ubin a he chuchi ita san lo je u chon ilung sungu hi ki pa thei lo a he la sem pa chon sit ngai dam no dan ka het phat in chon sit ngai dam ti ki het hi anop dan hi na het kha ta wam sang kha ja ko som gup langa December tha a pakai Krista cross ei hat do nau kidang ta thu sim hi pathenin thagawin ei mus in ei het them sa in chapang cha ka hi kalhim walin ka ke pa in kading do in
เลนคอมมีปีอ่างจุนกับบ้านกับตุงโดอินคริสต์จูหูหิงปูแหลงปาดิงินกับปอมเมตีอินกับเปงโดอินก็คิดว่าวาลินจิจานาคุนจุนประเทศทุฮิลเทนะฮิกับจังงาลีขโมยจุนกาวโดตานะฮิจานละสะคอมนะGospel thu phagin ngayu win Christian cross a tho e zangai na lui ho pungtan along thatai mi chon se leng wai nang dinga thi chu ve in mang tha ta hin Christian nang ding in a thi tai ti la mang cha kalung sung cho hin khoi ta in mi sing pum chun kasa in mi pi la chun za cha ta in chon se thi ki het be se je chun mang tha ta hin Christian nang ding in a thi tai ngat so ta hin tu hin hungin ti chu kalung sunga hung kilang ta in Mid ka sin jing po le akilang chen deu zeng in hi chi Christian lim hi mid achun cho chun ka chon sin zo se khat be an hi ta in Christa zala ngai dam kan hi jing tai ti ka hin he do chu chilang hi akitim zo ta pon hi chapang cha ka hin lai jin kum som le ni bo ka hin lai jin he ka benga mi thi hong lo ngen ka au do tan khomola chun Christa ngai lut na thu hi kalhang samtan tuni chan ge hin hi chi thut thil he ka hin phung to pe ta na he he chi chon sir ngai dam na thu sim ki dang ta hin ilung thimu hi a khoi hi lai jin Calvary cross thugu phon do na hin ilung thimu hi azun tha sa lo a hi na la ya hi le chon se hi ga nga jing the ngai na hi om mom pu na hi ama wa chu Christa ngai lut na in ilung thimu a hin su ke a athon zen sia ithil phabol wangu hilo iphat wangu hilo dan thu zo wang hilo cholnga ni nit ji hilo soma khat pi wang ji jong hilo athon lewa pathenin Jesu Christa a engai damuwa ichungwa pathen lunghan na vat khat cha yang umlo hela Jesu na don chai ke a hita in themo chan ka kichata poi kapa alung oi ti in het sa jana chon Hichi ngai lut na kidang ta mei chon ama Christa e ngai dam pau le ngai lut na hin lung thima chun automatic ina hin siam do nga le pan hala lama he pone he ama dei pi ka bowling hitam ti thanop na in ahung kidim tan a he nula gol hang nup chon ho zule sa nup chan na thanop na ho chu ahung mo chi jeng tan a he mi hem dinga bol thelo hel hi Christa to izakai bol thei a hi dan hi ata ben ka hin khuwa hung thung ta in chuta banga pen tha na di ta me thagau thieng in a hin chan sa ho anamu ho chun thibia pi me a hi thei ta pon hi chi ngai lu na ki dang ta chu midang hon jong heleu ti in a phat zo seu chu pakai ding in a hin penom ji tawin a he Tuni zana hi chi cross thugu phon do na hin hi chi chu e het sa dingu atup chu a hi en Adam le evi chu hon sunga kuna no do a hi thon chun themo chang tun sot gau sap na to pot do a hi thon ji chun alung kham thonin ama wang chu pathenin na chil ha ko na hu hing pu ka hin sol de hi ama chun gulu su chip ding gulin a keng a chu pi ding ti in ti a hu hing na thu in hil jeng chu Kinep na pum chun nga lal ta na ve jing thoni acha pa peng ma sa pen kain chu hu hiang pu hung ding a chu ham ti ana kinep pin in la ana hi po in he chi hu hiang pu hung ding pathen cha pa ama ni chon set ji a cross a ve a hum ding kel ngoi no bangin in hungum min ti chi ji zala bo chu pathen en chon set na chu ngai dam ki da paradisa hin na thinga cha ne ki thon ding he ti a hin het thon chun him na le ki pa nan Adim thonin hi chu ata sanoveti het na dingin eden hun kor kha bulachun kel ngoi no chun ake thoi tawin a he hi chi ake thoi na thon vun ta chu pathienin sagu keu azamo thon li hu na dingin apun sin thon dingin aman sa thon ta in chi kiti khat ve chaw mu khalo hel ho chun chon sit khelwa athawa a li uwa a chi zeng chu a vet wa hi le thi kiti hi om dan an he thiam pan tawin gim nei asawalovin chi asut li u a khat li u
kel ngoi no chu ama hot het do ding Jesu Christa vet sana heti ahin het uchun evil adam lung thim chu anama ma jing ta in ka chon set ji a asim pa pathin chapa hi hitabong ta a hi itha diu hung hi dinga he o ti ahin he them tawin hilaya alimai mu bangwa hi ki thoina hung do chun chon sit dan le pathin dan su ke a kho dan ahin he themun lung set van sang le kabuvin pathin ko ma thu pa join ngai da ma thu muvin hiti hozal chun thadam pu hung ding na zal chun hichi kelngoi no thi san hi Krista thi san khela man hi je chun apet pet a thi na chu a thu lon ta pu in ngai dam a hi thon ta ne he hitabong ta chu sopi de ta te ho tu jana hi pathin khoton chun e ngai dam mu wa them e chan sa u a hen mi chon se pen te thien na chu Calvary chu a hi ati bang chun ngai dam e hung hi ta we pathian chu thang wat han chi ngai dam sol ngai dam hi ki het nop dan le hamon dan hi him mei me le jang a hi de pon him ving veng na a hi na he lung sunga hamon veng na a hi aluma kili pol pola him na jang a hi de poi him na dat ta lung sunga akitu in hamon na dat ta in eitevin hiya chun van noi ka chut na azong hin lena ka to lai le achang le ka khit ha ding hi tam ti ding jong hi ka nei ji in hi chi pet a jong chu thi thamon na jong chu ka nei ji na hi ka hon hi hung thong ding hi tan ti in ka ti ji na hi ki chat na om ta pu na hi ole thuma sa chun lut ki lew han hi chimi chon se ngai dam an chang sa tol that pa thutan pa na ngai dam pa chu ila ki le ta in ki pa wal chu kap pum chun kora kun chuna pot da in aina aga thuna hi le chapang pi ding mi ho chu anadim se do na he aga lut ta na hi o iti ti a hung do the na hem dam sunga zela tang ding na hem kati win na khaili diu ham kati wa hen iti hung do the na hem ti anadong win e ma chadang thu sai the po na he kapum chon ngai dam o hi ngai dam hi na thu kalwal sai the ane po na he thu tan pa chun e ngai dam ma hi ya chu hung do the ka he ti in ke pa be se je chun lung sin van kai chun kap do in zalen a hi tai them chang a hi tai koda atana ngai ta poi zel bang a zu ding ngai ta poi midang taponga sim ahung hitan a he ipije nam thutan pa na ngai dam hita chume mi ho chun mi chon se tol that gucha ti in hejing uzong le ko lama thutan na lama them chang a hi le ama ding in aphase ne he nang le ke yong hi vanoi te min mu a mi chon se in hejing taw ne he I chon se now meet and hezing way. I love van tutan vai hom na thu boyu chin fal na lama khun. Leng Krista chun pathin mi chon pha in phun jing wa hi le. Physical wal chu ho dinga ep ngai chat dang umbe ding ham. He chu ki pa na ding u chu hi lo ham. He chi lama hi chon pha a phun I pu win. Ko lama khu tutan na lama khu mi chon pha phun hi we. Hallelujah. Hichilam hi a chon phama ma tai tin lam a hi po in mi chon pha e phon on amunu pathian lung thima khu mi chon pha sim hi ve hichi chu I him pi ding u chu hitalo ding ham ipizia tu ni jana hi ki tum cha khe na lai u ham ipizia lung khama yum jing na lai u ham ka ke pa ta nge jeng in hi hu hing pu chon nem ta ngai lu na nei pa chun ka tha gaw hu hing ki tai iti mai lo ding u ham hichi cho hi thu do thei ki khat cho hi le ole hichi so atang lungse na wanga hu hinga pa chu tol that ka hi in jong le dana chu song kul lu ding dam sung zel lu ding le khaili ding ka hi tai
ama wang chu thutan pa in lungsit zalin e ngai dam tan them chang ka hitan ka dei ka tha thei tai ati thei ding ham ke din dan sa ngai ta pui them e chan sa ta ve ka dei ka tha thei de hitai ati thei dem dan sa ngai ta pui ati thei dem ai thei pu ne he bol thei jong ai pui bol kit hanang hele amat kit dingo ngai dam hitalo hel de he pakai pathenin krista a ichon sit naw ngai damin banna lekha thupi a kiji ichung wa e do dal jingo e noi mang pi ta ji uwa chu mi chon pha e phon o hitan chu ji a chu dan zap ngai ta pi ti me dingo hitam hilowe hichi mi chon si pa chun chu ta bang ta thiem mo chang minde boarding dan umlo a hi lai ta a thutan nu nem ta in angai dam ji a chu angai dama pang thutan pa chu azama ma in thilgilo bol dia hepna akito pi jong le mi chomding hoi ta lem chang mu jong le alung thima chun ama ngai dam pa mel chu kilang ji in thilgilo abol ngam ta mong pon a he chia chu thutan pa ding nga chu ipi thil pha ka bol pi ding ham ti ho cha alung sunga chun om zata in dan azui hoi ji a hu hing hilovin khurto na ji a hu hing a hi ji chun dan chu hlim ta azo ji bowa a he amen tabong chada chu tunia jong hi dan i job hoi ma sat ji uwa hu hing i mong povin e ma cha bol thelo dana thiem mo chang i hi lai ta uwa krista ngai lut na chun a thona e ngai da mu wa thiem e chan sa u a he krista to thakat in e su hing wan mona chum zelama e din sa win mi chon pha helo chu mi chon pha in mi ten ka chon sin a hezing jong le pakai lama chon mi pha cham ke ma phun do he win he hallelujah chu chi het chin wa ko na bu chu ama le ngai lu na lung thim chu thagawin a hin koi ta in chua ko na bo chu an job nom na hung ping do ta na he pathen thu pe job he nom isatawin a he achol ni theng ta nit jong chu nom mi te tawin mi te jong lo yong chu hung nom ta in gu chat jong bol nom lo na om tan po gi a hi ta pu na he ki pa na bowin pathen thu pe job he hung to tan a he ole pakaya sunai ngai dam nau hi bol khel ki dingin e ngai dam povin dan su ke thena permission e pi povin license jong e pi povin he ayo chun je suna ma chu pathian hoina amu in a chon sit ja jeng asu dam thu sim chu he vena ke bol dama na hitai chon sikit ta hi in azol le a kho jo che na chunga chu ge ati pakai ngai dam chang ho hin hena sa bol khil jing na hi I bol dingo a hi ta po na hi thuta het na I chan nung hena sa I bol khil jing wa hi le chon se ngai dam na talo hel ding a hi ati na hi bright le khabwa chun mi to jong jan tha I sei u chu a thona thiem chan sa hin tu nung teng mi to na jon jing the hi tai ati am ati po na hi tu kal chon sikit ta hin ati jon na hi ngai dam na hin dan thu su ke jing jing dinga e ngai dam o hi pon chon sit ngadinga e hoa pathian lung sit na power heart ta apu a hi jon na hi amen hi chu lagau theng na to a hi dan suke ho ngai dam hi tengule suke jing jing dinga ngai dam hi khapu ve dan hi talo hi le vevin traffic hi red light lo na muna chun ji po na hi minute nga zo wa chun chi dinga ki chu jo ji ta na ki chu ven a ke block so ke ven hi dan lo hin van noi hi hing thei poi ni khat jong khopia hin hing zo po ve ayol khopia yo hin traffic police duty lo helen khat bo ding mong chu hilew han exam ni thum ke thei ding wa hi tivin chi ding ki chu a dan lo teng le ipiti ha pathian jengun jong calvary cross a dan su ken chon sit jala china gimnei ta e tho pi nu wa jong hi dan ta poi ti ai sei me jiu dan hi ngai ta poi ti hoi ne ki hil ji bin hi satan khap na he ti hi het ding wa hi na ho chamlen chonin chon na hi wang hi china chamlen nau chu gi lo fu na nei hi on a hin pathin so te dol te zo vin krista ngai lut na jala jalen hi ve hin la hi chi izalen naw chu dan su ke na ding hilovin
Pathian thu zop na in mangzo ding hi ve ti e hello a he ta sanji a he dan thui malawai koi diu hitam Krista chu ka ging chata hu hing pulyang pan ka ke pomtan hu hing ka hitai iti je uwa chu Pathian dan chu imalowa I shem ding uti na ham zop angai ta pu iti na ham hello ve dan thui phu da zo he I zop dat che zo ding wa he mi cho hung pin tha le Krista lung sen alung thima su ke pe su jun a jana ko na chu gucha ta lo ding zu kham jong angangal ta in mi to yong chun a zon na aban san ta na he Pathian lung set na hi a power a heart be se in cross ngai lu na thil bol the na hi a power a heart he jing in mi chon sip pen jong mi tha le in mi pha pe na a sim the pakai ju thong wat ta hen chore dan thu pe ho ko na khang he manga cha taw na jing jong thet ta hi bo ve ti chi bung som ni le ga chang kwa chen na sei na hi ka ping tha tan ge chu dan zo bangai ta pui ti ho mong chu a taw na jing u jong Pathian in thet ati ding a hi chuji a chu hita bong ki hil na hi ki chat au ma in pen tha na di ta chun e ngai lu pau le ngai lu na chun e pu yun a thu ngai na e pu lu do hi cross mu zani Christian tel a yu movin cross mu dan di lo ana ma hi in group e pa hi hin saying kate Christian cross ki pa pi ma jeng la siam jong thiam ki pa ma va choi jong pon tho ki khom jong pon tho Christian cross ki pa pi amen hichmi ten cross amu danu chu Jesu Christa cross amu ngai na vin ta san na mit chun aga vevin Jesu Christa chu ke din cross anathitan hichia chumi chon pha phun do ka hitai hu hing ka hitai ima ka bol ngai ta pui ke pa be se ke pa ma man hung ki levin dan zap jong ngai kho ta lo pi chume ima cha bol ngai ta pui dei bol the hitai Jesu e ho dia thi hitai ti in ke pa ma in hung ki levin hichi Jesu Christa cross amu cha ke pa pi walovin alhamong ma ve chi je chen I pi bol jong kho asa ta povin zol gai jong kho so ta po ve Jesu na bol so hi tai ho bol ling a kho ta pui ti in cross so ki pa pi ma jeng win a he group ni na pa chun Jesu Christa cross so a hin vevin o chon sin mong nei lo chu ke chon sin ji na chita in hi che chi na yal chun pa chi ni ka chon sin ho e ngai dam pi in mi chon pha a phun do ka hi jeng hi o ka ki pa be se ka ti ding hitam ka chunga thil pha bol ja hi pakai chi pi ka bol pi di hitam Pathian ngai lu na lung thim cha hin nei ta in ka hu yong pu chu ka chon sit san ki ta lo de hitai ni sila ma na ka to zo ding hitai amin thieng cho ya na ding la sa jing ing teng ngai na ka hu yong pu ke yong hita bong thil ki lo bol hi ka ngam ta poi ke ma zia kapakai pa na thu he ti ka he da kon hen Pathian dan su ke hi ka ngam ta pu na hi ka nga thei ta poi ti lam hi ta lovin ka nga lo thei lo he tai ana ti zo ziu he chi group chu I hiwam group ma sa jo chu I hiwam ho e ki vet chilu ngai tan he chi cross muwa pang mi ni ho la group e ho mu dan chu ti zon te ti zo sin khut tungu ti ve ban ka mu poi a group B hon cross mu danu mu dan di ta he ti hon khut tung ki ru ti ve hallelujah pakai thang wat han Calvary cross thugu phun do chun anakila lut pa lung thim chu thagau thieng in ahin salwa a hi le ke ma jin Jesu Christa na tho hi ti cho ana hejitan chuji zana chu thilgilo bol jing zeng na lung thim chu amang ngal ta in ama dan la thu pe job nom na chu na hung tan a he John Wesley mi min thang ta thu simi he benatin Pathian thu hil lopi ta mi a hin a Salman bubu somli le ni azina volume khat apa anasim khom me me utive portion them cha he koi hi jong le hi chi thu pi ho la a neu pin khat su ke thu pi neu khat su ke jong
dan zo si suke to aki bangin asuke ho chunga pathian lunghan dan jong aki khepui chon set neu cha long pathian agel dau pon a hi pathian thu oiding le dan zui kim selding in a phut we adan le thopi khat isu ke tengu le adang ho zop dingin ki ha bol naw jong lew han apachom ta pui kinep na to hom phat su mang na mei a hitai ilhagau gu chun tun so thin lampi azo tho ding a hi atin he kaping tha tai Christian ei that tai ti a himma ma a pathian dan ni si ham hapta si ham ma minasu ke jing jing a hi le dan dang azop na hoyong si imacha hi poi anati na hi Jacob thu se to ke bangam na simo ti ve solcha Jacob chun Bible a hi ti na sunin ahin mi kharin dan thupi chang se nit su han khat pe na ki sumo ta le bon cha chunga thiemo chang a hi tai ati na hi John Wesley thuji yong che vekit lew han Jesun je chanding dan thu ho chu a phiet thatan hi jong le phatna dan moral lo thu som pi wang chu a khel pu na hi hi chi thu som hi khel the hi pon ton so na jong ki khel lo ding a hi je chanding dan ho chu thu thung lui khanga pathin do ho le pathin thu ngai lo mi lo chal Israel te pui hoina dinga ago na hi phatna dan thu som wang hi atila ko na sa hi tai mihem ki sim la ya chu hi chi dan hi alung sung wa ki sun a hi tai ati na he Jesu Christa cross a chi chon dan dang ceremonial law mo she dan lekha buwa ki ji ho zo se chu cross a ahin khat be thu som pi wang hi asu kha lo hel a hi ati hi hi chu mi tam ta na he khan the povin hi chu zandang te na zil ki ru ti na ki che na din chu ti chu hi je chun mi tam ta in pathian dan job kho angai pui ati nau ji cho hung hi ji tan a he he jong le he chi hi chu jam sipa khat jong mang lo helding a he mo she dan le limla na to na gana ki na ho je chan ho zo se chu cross a ki chai tan thiên ho in pon a ke to ki thon chu na ki chai tan ama wang chi hi chi thu som moral lo phatna dan sam kim pa wang hi pathian lung put a hi na thon do na le thutan na dan kingap na hi je chun ton so na yo mang thei lo a hi ta san cha te lung sunga hi chu ki koi a hi ye chun tu ni jan hin ipen tha nau hi ikivet phat so ke yo ngai ye I cross mu da no hi chilhan cross e mu sa da no ham thagau thengin cross e mu sa da no ham ti e ma ikivet jing wa ngai ji chu jia chu ki hil na di lo igam sunguwa ahung tam tan halna na sata athun to thon hin igam sungu hi atheng de sampon a he heta banga hel tha na in e thun jing dan pumwa hi in kho hi anen de do na la jin ta san na hoi i thasamma mawin Jesu Christa lungput ki ba na lama hin khang to mo mong lo dan hin akilang jing jengin a he dan job ja hu hing hi pu we tin I sei na we hu hing ding ho mong chu dan suke ta lo ding a he hu hing na ding khoma peng tha Christa ta san hing ta mong chun Christa dan to ki to chada a hin ho a hin man to ding a he ta ne he he chi pen tha na di ta chu tu ni jana he I nei di wa poi mo na he Matthew bung som ni lege da van akal masangen je chun na ho chi nam ti na mi zo se yun ga se mun lang apa acha chu le thagau thing minin baptize ga bolun mina chon ti chu le do di lo minin ti ding a he mingin baptize un lang thu ka pi them khat ho hi job ting in hilovin kasim di hinam adi poi thu ka pi zo si job ding in ga hilovin he chi hu hing pu thunu nung chu hi ta ne he athu pi them khat ki hil hi itam the jeng we thu pi zo si ki hil hi iwang the ta vin he chu je chun sem phat na to hi apoi mo the jeng e to jan hi se ding tam tam jong le se jo pung ka ting a chai na ding hi lai Bible chang them khat hi ga se kanomen Jesu Christa ta sana ping tha te chun
amang le ngai lut na anei lo thelo a hi ven na hon nei ngai lut lo le ka thu pi hon na ni ding o hi hi te khoba cross a thi na gim nei ei tho pi pau hi i ngai lut lo ding o ham i peng tha ta vin Krista chu kading ina thi ti ita san vin John sit ngai dam ka hi tai ita san ngam ta ta wa Krista hi ngai lut lo ding o ham na hon nei ngai lut nu le ka thu pi hon na job ding o hi ati na hi korin thot khat bung som le gup chang som ni le ni a sim kho mo te che poi mo na hi 1 2 3 khat to pakai ngai lu lo aum le ama chu gau sap changin ta hen im nei the e hi chan gia e ngai lu naw lo pi ta i mu nong wa pakai i ngai lu lo he lo a hi kha le gau sap i chan ding o hi hi chu pathian thu a hi a hi le iti pathian chu ngai lu diu ham an le kha thot khat na bunga chang thom sim khom ki lu ti ve pathian i ngai lu naw chu hi chi hi a hi athupi init o hi athupi ho chu pogi ha sata a hi kasim di hinam adi poi athupi ho chu pogi a hi poi pogi a hi lo dani pi hami tiu le ngai lut thupi a hi ke ma lo chu pathian dang mong mong na nei lo di he ti ho hi chum bia se kanom the jeng na hi phat om pu na hi na dong manun dong ma pa chun ke ma lo nunga dang na nei de hi poi gol hang dang na nei lo ding a hi ati chu ga ngai thla tang a khoi dan chu ngai lut na a hi pathian to relationship ki gui job na datta ineu hi dan ha sa a hi the puye na ngai lut na dan ki ti hi dan kho a hi the momo pu na hi i ngai lut tewin i cha tewin heno chi chun hin cho pi in ati tengu le thei da chun bayala thin tam pi pu pum chun akipa naw balbi chu iga cho na jiu hilo haimo ngai lu te thu ngai hi no men ya chu pathian ngai lut naw hi athu pe ine naw en hong kilangin ye chi chu pogi a hi thei ta po na hi ipize nam ama thagaw le e ho chu ikizobo a hi ta ji chun Krista ngai lut na chun inu no a hip tan e si jun tawin athu su ke sangin athu job hi ahung nom jatain athu job sang chun athu su ke hi pogi ahung hi jatan a hi amen heta bang ta pen tha na di hi i chan thei so ke na le pathian athu phathe bo pi taw han amen